Ireresi Kwetu yanditswe na Linonel Setukuru yaraye ahabona. Kuri wa 16 mukakaro niho abambere bayihonja mu kigo ndangamico c'Abafaransa Institut Français du Burundi. Umwuga wo gutunganya amareresi rero uguma wunguka. Imbere ya Linonel Setukuru hari haheze indwi zitatu herekanywe ireresi Bad Forest yatunganijwe na Lyon ntaho mvukiye. Yari yabifashijwemo na kaminuza yigako BIU Bujumbura International University. Mu mwaka uheze naho w'ibihumbi 2023 ugwaruka ruhurikiye mu mugwi 10 rwari rwasohoye ireresi cyafye dessin anime Gahanga ishingiye ku mugani wigishwa mu mashuri y'intango Gahanga wishwe niki. Hari n'abandi benshi baguma bahingura amareresi meza magufi canke maremare. Mbega amareresi mu Burundi vyifashe gute? Niyo nkuru nyamukuru tuza kuyaga kuri uyu munsi. Mwiriwe neza, ni Davi, nizeye ko mumeze neza. Igisata c'amareresi mu Burundi caraye cungutse kandi Linonel Setukuru nta yindi ndota afise kiretse kubona uwo mwuga wijukirwa na benshi. Bagira ati nizeye ko ino reresi izotuma ugwaruka ruboneraho akarorero nago rukandika amareresi maze ivyo gutunganya amareresi ngo vyoheza bigatera imbere ku rugero rushimishije hano mu gihugu. Nimba Linonel avuga uko ni kubera ziko hari intambamyi ziri mu mwuga wo gutunganya amareresi. Izo nazo zigashobora gutuma abatari bake na cyane cyane ugwaruka rudebukirwa. Aho ngo ni nko kubura abashigikira igikorwa cyo gutunganya amareresi haba mu buryo bw'amafaranga n'ibindi vyankenerwa. Ikindi ngo ni kena ry'amazu yerekanirwamwo ayo mareresi haba mu gisagara ca Bujumbura canke hagati mu gihugu. Kugira kandi ngo umwuga wo gutunganya amareresi utera imbere kugira n'ugwaruka rubandanye kuwijukira ngo harakwiye kubaho ishigikirwa rikomeye ry'impano z'abanyeshuri n'amakaminuza bigako. Ivyo navyo bishikirizwa n'umwanditsi w'amareresi Lyon ntaho mvukiye. Uburyo amakaminuza yobikoramwo nk'uko kaminuza BIU yabimufashijemwo ngo ni kuronsa abanyeshuri internet kugira bashobore kugira ubushakashatsi bakoresheje ubuhinga bwa none, gushiraho no gushigikira imigwi y'ubumenyi twita club, kwitwararika kumenya impano z'abanyeshuri bakabongerereza icizere mu kuborohereza muri vyinshi bitandukanye bakenera. Ivyo bintu ni ngirakamaro ariko bisanga mu makaminuza make. Muri kino gihe igisata c'amareresi mu Burundi kirimwo amasabukuru abiri, Festival na Impact Film Festival, amahiganwa ngaruka mwaka atatu, abiri afatiye kuri ayo masabukuru hamwe n'ihiganwa Smart Film Competition ritunganywa n'ikigo Institut Français du Burundi. Akandi gakuru keza ku batunganya amareresi hari umugambi witwa Burundi Création uje guteza imbere ibikorwa mvabwenge mu Burundi, watangujwe icese n'ikigo c'Abafaransa hirya y'ejo kwa 15 mukakaro 2024. Uyo nawo ukazofasha mu guhuguza ugwaruka rusanzwe rukora ibikorwa mvabwenge mu bisata bitatu bikuru: igisata cyo gutwenza, igisata c'ivyese n'igisata c'amareresi. Dutandukira inkuru ngufi nazo. Inzoga Sapporo yahagurukiwe bidasanzwe mu gihugu. Inyuma ya Kirundo yafashe ingingo kuri uyu wa 15 mukakaro 2024, hari izindi ntara zahagaritse kinyobwa Sapporo wine. Igisagara ca Bujumbura, intara ya Makamba na Mwaro zahagaritse ico kinyobwa ejo kwa 16 mukakaro. N'ikigo BBN kijeje gukurikirana hafi ibihingurwa n'amahinguriro carahagaritse ejo nyene ico kinyobwa. Muri BBN basigura ko mu matohoza bakoze baravye ibigize Sapporo basanze atari umuvinyu naho abagihingura arivyo bari bavuze mu gusaba uruhusha. Ngo hategerezwa kubamwo umutobe w'icamwa kugira ikinyobwa citwa umuvinyu. Muri ico kinyobwa naco nta camwa na kimwe basanzemo. Twari twabigarutse ko mu makuru yacu yo kuri uyu wa mbere. Kuva ubu amasoko yose ya leta azotsindirwa n'abarundi azokorwa mu mafaranga y'amarundi kiretse ari umunyamahanga yatsindiye isoko. Vyashikirijwe na Audace Niyonzima, umushikiranganje w'ikigega ca leta mu nama yahuje abajejwe gutunganya amafaranga ya leta mu bushikiranganje butandukanye. Hari kuri uyu wa 15 ku kwezi kw'indwi.
Mu bindi bishasha, ivyo gutunganya imishahara vyahora bikorerwa mu bushikiranganji bw'ikigega ca leta bizokorerwa mu bushikiranganji bw'abakozi n'akazi. Ikindi ni kijanye n'imishahara n'ingene uburusho bw'abakozi ba leta buduga. Bitegekanijwe ko ubushikiranganji bwose canke igisata ca leta kimenya urutonde rw'abakozi bazoza baravyikorera hanyuma babirungike mu bushikiranganji bw'abakozi. Kare ubwo bushikiranganji nibwo bwahora bubikora. Abasiti nabo bakorera ishirahamwe Econet Leo bamaze amezi 4 badahembwa. Ejo bazindutse bugariza ibiro vy'iryo shirahamwe bishuza ayarenga imiriyoni 400. Nkuko vyandikwa na magazine Imbere, abo basiti bakukira amashirahamwe 4. Mwakoze kudukurikira. Aya makuru muyasanga ku mbuga za Yaga na Iris News. Ahanje tuzosubira ejo.